tout mignoned ha degemer mat evit an abadenn newe. Ac'hanta mignoned, penaos e tro ar bed ganeoc'h hirio? Bon, tudu, deuet out a-benn? Ya, met n'eo ket aes, ne blij ket din bannañ traoù er boubellenn, me. Ya, gwir eo spontus eo gwelet tout pezh 'vez bannet kuit gant an dud. Ha just a-walc'h, resevet meump ur goulenn a denn d'an dra-se. Gilles a oan. Demat e relatu Lili-Wenn eo va anv. Nav bloaz on. Me 'garfe gouzout petra eo bezañ tamm lastez ebet. Trugarez dit. Tamm lastez ebet. Penaos displegañ an aze? Al lastez zo pezh 'vez lakaet kuit er boubellenn 'blam ma ne servij ket ken. Ha bezañ tamm lastez ebet a dalvez chom hep bannañ netra ken. Ah ya, ha posubl eo an aze? Ur pal uhel eo diaes da dizhout, gwir eo. Met ma n'haller ket tizhout anezhañ da vihanoc'h e-lec'h klask tostaat diontañ. Sell 'ta da gozh traoù àr he plas bananez kuit c'hellfe bezañ adimplijet. Ya, met petra on sañset ober ganto? Ul lec'h anvean er japel Ers e-kichen Naoned hag eno c'hellfemp kaout ur respont. Mat-tre mignoned, d'an deiz! Ur sapre kudenn eo al lastez a chom war-lerc'h an dud er bed a-bezh. N'eus ket met digeriñ an daoulagad, lastez 'vez kavet pep lec'h. Ya, al lastez 'vez kavet ivez e-lec'h ma n'eus den ebet o chom ha saotret an endro gant an dud. Ha ni ivez, an dud just a-walc'h, a zo kiriek deus an dra-se, 'blamour d'hom doareoù bevañ ha beveziñ. Hervez kont, bep bloaz 'vez krouet 580 kilo lastez gant pep hini ac'hanomp er gêr. Ha 5 000 kilo pa gonter al lastez graet gant an industriezh hag ar sevel-tiez. Evit simplaat 'z eus tri seurt lastez. Da gentañ, al lastez a vez saotrus evit an endro ha evit ar yec'hed ivez. Well da skouer, podoù tredan pe c'hoazh produioù danvezioù kimiek pe elektronek da skouer. Hag al lastez organek ivez evel ar restachoù boued, ar paper pe ar c'hoad. Ha danvezioù divev ivez, da lâret eo restachoù a zeu diwar ar sevel tiez, well ar simant pe c'hoazh beton pe mein. Tout an dra-se a c'hell bezañ adaozet memestra. E ya, ha bremañ omp boaz memestra da dibab ar pezh a c'hellfemp adaozañ. Pezh zo ar pezh 'vez adaozet a zo koustus ivez ha saotrus. N'eus ket met sellet tout ar c'hamionoù a dremen da zastum 'ne. E ya, setu penaos e soñj da lod zo n'eo ket a-walc'h adimplij. Ret eo en em soñjal evit klask digreskiñ al lastez krouet ganeomp. Setu 'meus aon omp o tostaat eus Transistor, ur stal adimplij. Eno 'vez dibabet hag adimplijet an traoù kentoc'h 'wit bananez kuit. Sell 'ta, tap an dra-se ganit. Ha plijadur dit. Trugarez, keno. Keno, Mike. Met petra an diaoul eo an dra-se c'hoazh? Ur prof vez graet deus se gant an douaridi. Paket 'vez 'ba ur golo paper liv hag ast a ra buan an douarad da resev anezhañ da zizraliañ ar paper. Peseurt doare plijadur droch e c'haller kaout ma zralier paper liv? Drailh ar paper n'eo ket ar pezh a lak anezho evurus met kentoc'h an dra gavont paket 'barzh. Alies-kaer 'vez un dra o doa c'hoant bras da gaout. Ah, pegen burzhudus! Ha met deus pelec'h e teu ar pakajoù hud-se? Ah, emañ an dalc'h. Marvat zo ul lec'h en hollved ma tastumer anezho ennañ, met... Oh, pegen plijet 'vije o kaout ur prof me ivez! Dispak a rajan hag ur bitrakig meurzhiad 'vije 'barzh, plev glas bras dezhañ, hag ivez ur belo etregalaktek ha troioù brec'h gant gant... Wow, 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 ur pakad meken 'peus lâret. Ha me, ma frof din a vije ul lonkerez poultr deus yaou. Ha me, ur bramm deus an douar. Ret eo deomp mont da glask buan al lec'h-se ma vez kavet ar profoù burzhudus ennañ. Aze, te tak ha me 'hay kuit deus al lestr 'benn furchal ar c'halaksienn ha kavet toull kuzh bras ar profoù. Devezhioù ha devezhioù 'veomp o vale 'ban egor, kozh-bak, ha roud bet deus ar profoù. Gwir a-walc'h, Titak. Kogon da grediñ e vefe kenkoulz deomp mont da gaout ar re all 'ba hon fuzeenn gaezh ha kled. Ha, goût 'rez te pelec'h 'mañ hon fuzeenn? 'Welan ket anezhi ken. Oh, gortoz un tamm 'ta. Aze 'oa met goude ar steredenn lostek hag a-gleiz div wech a-raok ar seizenn asteroida. Ha petra 'ta, kozh-bak? Ma kollet omp 'vat! N'ouio ket tamm bet pelec'h 'maon se! Ha tata, kozh-bak, na benn follez ket! Dont a ri ma benn da gavet hon hent! Rim ket, echu eo! Biken ken ne welit-me ar re all! Ha mont a ra din dija ur bikez veien all! Mitak! Ah, sell 'ta, kozh-bak! Ae! Oh! Oh, biskoazh! Ur prof eo! Kavet hon eus unan! Bras-euzhus eo! Dispakomp na! Oh, met petra an diaoul eo penaos On biskoazh kement all! Hon lez-nij deomp-me! Adkavet eo! Ha just a-walc'h eo ar pezh a faote din kaout ar muiañ! Ya, ma mag he deus bet ar soñj ha pa deus komprenet ne vije ket kavet toull-kuzh ar profoù ganeoc'h. N'eo ket diaes ober ur prof kaer, trawalc'h eo klask ober plijadur. Ha ma prof din-me neuze, ha ma bramm. Sell aze kozh bak! Dre Vourwenstein, a-benn teir eur ac'hane emañ ken ar bloazig ar brasañ skiantourien. Disoñjet krenn em boa. Robik, ma broz-den, buan mont o vont da Dokyo. Tokyo? Met n'eus ket tu da vont dit din teir eurvezh? Ah ya, gwir eo. Teir eurvezh? M'eus ket em muioc'h evit ijinañ ar pell-dreuz-douger. Distro vin a-benn peder eurvezh warn-ugent, sell mat, Robik. Dizanvezelet e vo ma c'horf a-bezh hag addanvezelet deus tu kêr e Tokyo. Laka ar mekanik da dreiñ. Beaj vat deoc'h, Kelenner. Ma Doue, disoñjet en deus programm he dizanvezeladur e empenn. Spontus eo, ur skiantour eo bet empenn zo giz, giz ur beulke. Kelenner, mont a ra mat. Ha neuze, mat eo bet ar c'hendalc'h? Piv zo... Ah ma Doue! Mezhekaet on bet, Robik. Voilà, to kelenner, ur sapre tro-ger 'peus graet gant ar pell-dreuz dougen, memes tra. Just a-walc'h, ar bloaz-mañ an hini eo bet divizet gant ar c'huzul-meur reiñ din priz ar gwellañ skiantour, an empennaour. Ha setu-ni bremañ er japel Ers e-kichen an Naoned. Amañ oa bet savet ur gevredigezh an toullad bloavezhioù zo evit lakaat an dud da gompren e ranker beveziñ gwelloc'h evit gwareziñ an endro. Ha goude-se eo bet savet ur stal anvet Transistor. Ez a war da gompren troc'het eo en daou c'her. Ur ger transi o tont eus transition e galleg, treuzkemm e brezhoneg, hag ur ger all e saozneg, store a dalvez stal. Setu ar stal Transistor a zo gant ar pal kemer perzh en treuzkemm ekologel. Demp da welet e-barzh. Ha pra vez graet resis e Transistor. Ur stal eildorn eo amañ hag a d'implij ivez. Amañ c'hell pep hini dont da reiñ bitrakoù ha n'o deus ket em ken, hag tud all a c'hell dont neuze da brenañ anezhe ma n'eugn em. Implijidi talvoudekaat vez graet eus an dud o labourat amañ. Talvoudekaat abalamour ma vez roet un eil buhez d'an traoù dizimplij ha rentañ servij vez graet ivez d'an dud o defe em. Amañ 'michañs c'hellint 'n em zizober deus pezh mell kartoñsad tudu. Demat. Demat. Deus zo traoù ganin neuze ha ne servijont ket ken. Sellet 'vez pizh deus pep tra, rak 'vez ket degemeret tout an traoù amañ. Traoù torret pe louz 'vint kemeret, n'omp ket ul lastezerezh kennebeut. Ur ger-stur zo e Transistor. Roit demp pezh c'hellfer reiñ d'ur mignon. Mat eo? Ya. Dreist, keloù mat tudu, degemeret eo bet mat da gartoñsad. Ha goude-se 'chomo ket mui Pouezañ an traoù, enroll anezhe en urzhiataer ha daspugn anezhe a-raok lakaat en gwerzh. Trugarez. Ha setu al lec'h ma vez daspugnet an traoù a-raok lakaat anezhe da werzhañ er stal. Nag a draoù zo aze. Hag abaoe digoradur ar stal 'vez dastumet div donenn ha 80 a dafar bep bloaz. Pa soñjer c'hellfe bezañ bet lakaet tout an dafar amañ er boubelenn da vezañ distrujet, ur c'holl bras 'vije bet. Ha sellit ouzh tout ar pezh 'vez kavet amañ. En ur stad vat 'maint. Bozomp 'm eus displeget dec'h 'vez ket degemeret traoù, torret pe louz amañ. Anat a-walc'h 'balamour ma n'hallont ket bezañ gwerzhet da heul. Met n'eo ket un digarez evit bann kuit. E ya ur bern stalioù adimplij 'vez kavet hag a zo ispisializet war an adaozañ. Da lâret eo e tispegnont traoù evit adaozañ anezhe. Well da skouer, dilhad lous pe diroget a c'hell mont d'ober danvez nevez. Pe c'hoazh, ur post radio ha n'a ket en-dro ken, ennañ 'vez kavet ur bern pejoù elektronek hag a c'hello bezañ adimplijet. Ha n'eo ket diaes da gavout ar stalioù-se war ar rouedad. Na te, tudu, para peus kavet evit chom hep ober re a lastez? Alioù fur am eus kavet dreist-holl. Bremañ, mignoned, em boa c'hoant da lakaat ac'hanoc'h d'ober anaoudegezh gant Bea Johnson. N'eo ket ur santez anezhi, ur plac'h he deus bevet e-giz-domp-ni e-pad pell, hep soursial kement-se deus he doare beveziñ. Met memestra, poent bennak he deus soñjet ne vefe ket fall matrehe klask bevañ en ur zoujañ muioc'h d'an endro. Setu he doa kroget da zigreskiñ da vat ar c'hementad a lastez produet ganti ha gant he familh. Soñj ho peus eus ar 580 kilo a lastez produet gant pep hini ac'hanomp? Sellit 'ta bremañ. Sed aze poubellenn ar familh Johnson e-pad ur bloaz. Ur podad gwer nemetken. Hag evit kaout an disoc'h-mañ he deus ijinet Bea Johnson reolenn ar pemp R. Petra eo reolenn ar pemp R e saozneg? Neuze, refuse, reduce, reuse, repurpose, recycle. Krogomp neuze gant refuse. Nac'h, aze n'eus ket afer da nac'hañ ur prof bet graet deoc'h da vare Nedeleg. Nann, aze eo kentoc'h nac'hañ prenañ traoù ha ne servijont nemet ur wech, pe nac'hañ prenañ traoù pakadet gant plastik forzh pegement, da skouer. Goude-se, reduce, digreskiñ. Pa zeuoc'h d'ober prenadennoù da skouer, matrehe en em soñjal a-raok daoust hag am eus ezhomm deus an dra-se evit gwir? Goude-se, reuse, adimplij. Da skouer, ho pragez a zo toull. Petra vo graet ne vo ket skarzhet anezhi. Moaien a zo da gempenn anezhi ha ma ez eo deuet da vezañ re verr e c'helloc'h profañ anezhi d'unan bennak all. Goude-se, repurpose, adtapout. Bremañ da skouer ez eur da brenañ ur mekanik. Moaien a zo da gaout ar memes mekanik un eil dorn ar wech-mañ hag ouzhpenn da se e vo marc'hamatoc'h. Ha neuze recycle adaozañ pep hini a c'hell ober an dra-se ba'r gêr gant ar rotel skarzhañ ar produioù organek e-barzh ar rotel. Setu gant reolenn ar pemp R eo deuet a-benn Bea Johnson da zigreskiñ e lastez da vat. Goude-se, ar reolenn-mañ, reolenn ar pemp R, n'eo ket ur reolenn strizh, ne vor ket kastizet ma ne zoujor ket d'ar outi. Met memestra, ma klaskomp pep hini ac'hanomp d'ober un tamm deus ar pezh zo skrivet amañ, sur ha n'eo ket matrehe e c'hellimp bevañ en ur bed bravoc'h ha propoc'h. Hey, e ti Transistor 'maomp popred hag amañ 'maomp 'barzh ar stal lec'h ma vez gwerzhet an holl draoù bet degemeret, dibabet ha kempennet. Tu vefe krediñ 'maomp 'barzh ur stal ordinal 'benn ar fin. Prop ha renket mat. Amañ n'eo ket ur stal eil-dorn lec'h ma vez berniet an traoù an eil re war ar re all. Vel-se e vez ket kollet amzer gant an dud o klask furchal evit kaout ar pezh neuint em. Hag amañ me lâr deoc'h n'eo ket ker. Rak ur pal sokial zo ivez ouzhpenn d'ar pal pedagogel. Kinnig d'an dud traoù marc'had-mat ha nepell deus o zi. Ouzhpenn-se e vez krouet postoù labour nevez gant seurt intrudu. Amañ 'vez kavet 14 den o labourat war ar pemdez, hep kontañ an dud a-youl vat. Ingal a-walc'h e teu tud war o leve da reiñ an dorn. Evit urzhiañ c'hoarioù da skouer, gouzout ma int klok. Kement-se a laka an dud da gaout liammoù an eil re gant ar re all. E ya, estreget eskemmoù arc'hant 'vez kavet amañ. Amañ 'kaver traoù aroueziek deus ar vuhez a-vremañ. Gwelet 'peus tout an dilhad aze? Ha marteze 'peus bet klevet kaoz deus ar fast fashion. Talvezout 'ra ar c'hiz fonnus. Gwechall n'em wiske an dud gant dilhad a gaven, hag alies 'oa dilhad bet d'o zud. Goude-se eo digouezhet industriezh an dilhad. Ha neuze e vije krouet dilhad nevez div wech ar bloaz. Ur rummad evit an hañv hag ur rummad all evit ar goañv. Hiziv an deiz e cheñch ar c'hiz bep daou viz tamm-pe-damm. Pezh 'ro c'hoant d'an dud da brenañ dilhad nevez aliesoc'h-aliesañ. Pezh zo industriezh an dilhad zo 'touez ar re saotrusañ. Setu 'n ur prenañ dilhad eil-dorn 'vez ket kemeret perzh er saotradur-se. Ha ma kavfen un dra bennak da brofañ da Dudu. Hag amañ ouzhpenn, n'eus ket dem da soñjal e reolenn ar 5R abalamour ma n'eus ket met traoù eil-dorn amañ. Petra blijfe dezhañ Ah, se Sur on vo laouen-bras Tudu. Allez, distreiñ 'ran. Demat Erell, un aer trist zo ganit hirio. Pegen brav an amzer ha mintin-mañ, ha bremañ e ra glav. Ha me oa en soñj mont da c'hoari maez. Ret e vije bet dit selaou ar meteo. Gant ar meteo vije bet lâret dit ma c'hellen mont da c'hoari maez. Penaos eo posupl 'ta? Gant ar meteo e vez studiet doare an amzer, an temperadur, an heoliadur, an avel, ar glav, an elc'h. E bal zo studiañ ha kompren ar gwellañ posupl an amzer a ra evit rakwelet gwelloc'h an amzer a raio. N'eo ket dre sellet ouzh an amzer vrav ar mintin-mañ 'mije gellet divinet e oamp o vont da gaout glav goude merenn. Ar veteorologourien, ouzhpenn sellet ouzh an oabl, a ra kalz muzulioù gant benvegoù a ro keleier all dezho, ar barometr. Ar barometr, petra an dra-se? Gant ur barometr e vez muzuliet ar gwask atmosferek. Pa vez skañvoc'h an aer e sav en oabl hag e yena. Un diwaskadenn a vez graet eus an dra-se. Ha pa yena an dour zo en oabl dindan stumm un aezhenn diwelus e ya da dakennoùigoù ha da dakennoù goude-se. Ha neuze e ra glav, ha pa vez pounneroc'h an aer. Ar c'hontrol eo, un anticyclonenn a reer deus an dra-se, hag eo brav an amzer. Gant ar benveg-se e c'haller lenn an amzer a vo. Un 'm eus c'hoant da gaout evit an Nedeleg. Evit rakwelet mat an amzer e ranker studiañ kalz parametroù all. Nerzh ha tu an avel da skouer. Graet e vez gant ar satelitoù ivez a vez o sellet ouzh hor planedenn. Ma, da'm soñj 'm eus komprenet pep tra. Da c'hortoz kaout ur satelit e gweler dilakaat ma monter lav evit mont da c'hoari e-maez. Kenavo Erell. Kenavo Doc. Ac'hanta begoù kurius, me a c'helenner poell-diboell, mestr meur ar gerioù, ar skianchoù hag ar poell evel-just. M'emañ ganin-me e blam eo hir o fri. Hirio e gant ar c'hi, ar marc'h, an avel, ul lien, an dour hag ar c'hazh e vo c'hoariet. A-drugarez d'o spered poellek emañ o vont da veskañ lod anezho da grouiñ lod nevez. Sellit ouzh ar gejadenn-se da skouer. Marc'h hag avel. Marc'h avel! War an toennoù e vez kavet ar c'hezeg-avel da gustum, e stumm ur c'hog. Servij a reont d'an dud da anavezout orin ha roud an avel. Norzh, reter, su, kornôg. A-drugarez da groaz ar pevar avel, stag outi, e ouier resis deus pelec'h emañ an avel o c'hwezhañ. Hervez kont e vije bet ijinet gant ar Vikinged. Ur marc'h-avel a veze war o zrakar. Ha n'eo ket echu, rak m'he deus ar skiant e bevennoù, d'an ijin n'eus fin ebet. Diboell, n'eo ket 'ta? Da bep lec'h e yimp gant ar poell. Deoc'h da chom hep mont re bell. Hey! Petra zo deuet ganit? Oh, n'eo ket kalz tra, ur profig tout ur c'hoari. Oh, trugarez vras, plijadur vo a-dra-sur. Bon, digarez ac'hanon 'meus ket lakaet paper prof ebet, sot 'vije bet memestra krouiñ lastez ouzhpenn. Evel-just, a-du krenn ganit. Ha te, para 'peus graet da c'hortoz? Me zo en em soñjet, ha me gav din 'vije ket fall deomp kaout ur rotel e-barzh ar Terroskaf. Me gav din eo a-bouez rentañ d'an douar ar pezh a gemeran dezhañ. Ur rotel, ya, mennozh brav, met pelec'h 'vije lakaet mam jardin ebet aze? Ha n'eus ket ezhomm. Trawalc'h eo deomp kaout ur voest ha lakaat en enni ar restachoù boued da skouer ha pa vezo leun ar voest kas an dra-se d'ur stal hag a ra rotel. Eh ya, mignoned, ur rotel n'eo ket graet evit an dud neuint ur jardin nemetken. An holl c'hell kaout un er gêr. Setu Liliwenn, achu gant an abadenn, bremañ ouiez pra dalvez bezañ tamm lastez ebet. Hag sur 'walc'h ivez teuy a-benn da zigreskiñ da lastez er gêr. Trugarez neuze evit da c'houlenn, trugarez mignoned da gas ho koulennoù deomp war na petra 'ta at France TV pik fr ken ar sizhun a zeu. Wit dizoladennoù, newe, Na petra 'ta.